Usiburi. Kakora nkwana yo nkwana kyokonda konsuma ye. Kono nona mwa kwana muntu akwani go. Nabo kwani muntu anchete. Tekitemu kwana. Nakiona wachoka. Tikane vinte vingo mete busiburi. Amangana amange twabe kensema. Umete squeeze nasi kukuelewa sana. Nkinako. Squeeze natemere kukuelewa nasi nyiru nkekebe. Nkinako lizi. Nori konyora maite. Nkinakora. Njome nasore kogechu. Injira mangana agenda takwenda baby taribuya. Nasore kogechu nandi ngane yachakire kongara kalisa. Nkinakorere nkintaranyanga. Kwambori ngi kwankorere mu mwanja ntiga gutu kweberie teri. Mwanja ntigenda so. Bono tigana ko bona no gosoma ntina kana ngosomore. Batinga kirero go pievu. Nkina pievu. Amete chifunu njira na takiri ko igu Hispania context ko gamna. No mwalimu inoko gosomike. Mwalimu. No mwalimu inoko gosomike mwalimu murabu. Mwalimu yo confusion. Oyu bona ande kwa mukwanira. Bono tuition ko sa tuition yo kana. Tuition iki ko ta tuition yo kaga. Ko kema ko chuntu. Omete bosipotika ngote biga. Tora na gwanjira mono cha konya ko konsumbwa. Ebeke. Iko bona ndo tegete kongana saban. Tinda ukana kuka. Bono onya kunganje tinginya kubisera. Ngyo kubisera. Bono nchama ngana achakire gonchera kirende egento kira kumeta ke maningwanje nandi gento mete no nganje ya karanti kanda so nabo mwalimu osiyali agochotokani goturasoma bono na muri go kirimo ikirimo fast bono usana ante getoso muchi gari sinde so that togendere gurendo kotete konsalire umanche kugusalie bogi makibono imboni go chakira ngo gosara ndo bogi bono nandi wachakire gongana boni lakini mete nje gente kama mete no ngana boni mete no nganje mbone go kana ya tingwanje ti andi tingwanje teba no nganje te bonto nya kata na to no nganje kaptura tiganda soma na nchenge tina kana ngosomore osembona jo kara form go sentikenda akora mutemwana nyite na bono ogweta ngwetore bono nchige ntonte getokore na kemu ngwetira gogonchana ko nyora ma bono ne chumbi na tumjonte ne tina gochinde go ngogendore lakini bono ntige tokore iga ntige tengo beke pending magoba nimete nguchora kara mate gobeke pending lakini meta no yon nimete bono onya gweka nesi lakini ongante lakini gobeke pending kukura matemu ojoini gari university na kirosi karanti kana nchenda asoma tuma kwana muna na kibonoriga bono gose nimete ngosomo nanya go school nanya go changu kanta secondary school nanya tuke monto nanya go detande school nikirendo konya kombwa tikinkwanda roche kwambwa tikinkwanda kanisa kwani igo bono na kyote igote getengo tike konya korabes ba konya kumnyokerangir waisi mbaranja wesi mbarago chandu mwalimu yo ke mwana musakani gose no moisi tuition yo kante ikuke mnande no maete no ali kwenge school na gaituruke mu bono nkimokomeranira inu mweka nkimotere komera na bana bande mwenda nkigochera yabweka tuition ninche buye kantari kuike na bwe kotari kuike meto so wacha kira ko bomorira kirende tari mangana akaro tari kuike mutako anda chinsa chiri ara obisi kwanda so obisi okosomeri oro kwa bwabali muna deputy mwabo ete alafu ngo ibunga ndore mpaka mwaye nchiko chokara mwaye weekend nche mwaye ya tuchi twenda nonyorete moisone twamura naye gari ukanga kunkwani uminyagete ne bitabo chima kwa sababu kama chinsa chie no mete ngakia mangana kwani usikuga no mwalimu mangana ki ayo no mwalimu ya mana ngukwanwari nche mangana tayo no kusoma gukatoka so mete tindi mori osuri ngata tindi mori nimeta mangana agendere nando takio tu kengo kote tiga ku mukwamere na inche tikire rende lakini nche tuition yo tuition kinke ko cherore weekend metene kire ndo ibe kwangara ntiko cheronge ojo kore weekend tuition manyan konyoru tolensa to konyoru nkobwate meta tata na ntogotama bona gotena ko kimanya na ndi korono mane tukuga bono na tumani wa bako ngumboyo lakini njende tore kwane gante kamo mwanya kuruga iga onya tiri konte bigente kyo tini kuruga iga
nokora gitingo rugaiga tatu muno nacha tingo rugaiga na tubwate twese tingo rugaiga akio tu bakonte tikangende nchama karante usunonga mambikin kocha rocha ndeboni ya tikanda somo ga tianda kora mate tina kanu tiga konde skuru asiboni garo timbo ati chibu kurati ga kinda so bon di chibu no bwate usunore ga no bango bwa no bore ga no nganje karante nchama kwenda ngo tigoge nguru muntu kukona una tata tigache na butugo tama no nganje anyamura ndeyango nakiere ndiande tata gaki ina kibono tari gotoka iga tata nande na mumuro munene tata ino maite muna na mumuro munene mete twara minyokaga na gari singe njo kurigire ndegaki ebesa baide lakini bono na kurigiria mangana na ra konduma ndaite tokambe nae buna mumuro minto arama ya maite nae kambwate mumuro minto bono gaki amangana yorama ya usara mabe tari maya lakini intaite tukwana onkonye style ge igoro yane usewe muna kioko ngogo yaba haya mumuro ngongo serali oh okay bona umete ono wajire bia umete meka na bia tininje ngosa tata ngomoje binda gonkorera bintu kibia kwa manya toroji chombe chiri chombe manya ninje ngochira wasari sti korara ninje ngochi sibi nande ninje ngochi endagera narure ko igeti ko chirisi anda konde ina taitombekera mache pa asanara unya kumire sana umushi yo ngasa uchunga keresi minde ndo mchibasa chi abantu baye gwegasi bakora kona uchikwari chombe manya ninje ngolisi chombe chibasa ndo kanyanga mutumene yako ndikichinsiaga njia mache njiregeti mate na numanyete arafu kingoruona arosire mbwenete kora tumuka kumagote ya taitombekera mache umushi yo ndo yo moyo uyo moyo na rokonde ya mbekera mache kai kana sitekero goigoro abugatanetia magoro iga akonde ina ya ndaitombekera mache bafu ngesibi araki tena akobuli ndo kenda kama mpo igwende kitia bwo livago itingeri cyo baka kalene kwa igure ndo mwe kwa igure ndo nekya baye bakamnyete kericho aba ibori ena ke igura kini tena ke bwati buya lakini tena bwata ani ngwanya ikole ngari etiangire ko bwata baye bawo manyinki baka ro kora sabaka kale ko singeri cyo baka maite binto tata kolete baka mama gocha kwenda mbia ngogeti na kiumusa kuimoka tata ni atikaria ganta kasinini gake mobege enyomba yo kabona na into na into inarengo tali ntayo narengo nemedi na bonyore demedi na nyoro mugako minarengete kamanya bana abane kiriri narenge classic sigaki na menyire bakabaga kana chira komo omonto monene mede da no ngate na uranya ga kwengo mwana ubasete ko chingeni ono ka tiha unya sonsi pi atela chingeni choka joka chigo sime kwende kwali chingeni choka ono mede yo nefano tata gaki bindo umseta renge igo umeta renge korekana nande no maite no monto okwando ake gachangakia nande umaite umse umukwanere bobe umaite naborari umaite tari kumanya usaye no mwana usingi tokachi gukura ngata imama gaki mama koreiga wapi wono umaite wono ngasinyu wona onete tata katika mama gataba nje ngugutigera umwana ugo ngenda na tata na riti mati asachi tene chibesa chiri igotiri bamenye tamu ya tata kamenya tasa kamenyete kai na bedene wetendo de tata minongeri chale wono metikeri chale mete bono na kwa biro monto monne oisaine to kole gas bono kwa so kenene no gendo na motore chae je tata nto komenya nere ebinta hakolete tomenya na tata bono rini mumura mnyene singi chunga kaiga umusho yo mtomo asinde kuigwana kusinwe ta kole gas bono mwe mura mnyene gas ngongoliale lakini asenjo ni moleta toka mina tokwamba tokole nchenge nde kole gas stira nde no changa ni kina okon yani nsinyire na keki na korangiri mangadi face lakini tata ere nto komenya nere tato maite bono una na beiriga na twale chinguru wake ndirio maite ndiri na rengo mwana abora nyora twabwata ndire sa mamere komenya na mama ngoso lakini tato ngene bona ko sete ko sonye ndi no muntu buri muntu munyime to mibori ngo ikara sarunya kwa ngene ki umwana uri onenga tikete gari nakia ndiri aro muntu muya kango ndigiri unga wakire na ne simina ki umwana uyu mbuyare otomana wankendere ndi na inje osa motebi umwana uyu achankwa alafu skuru ngwa kolete
Eskuru ero natigirite form 3 Bono. kora yansinyira. Ono mete kosibona igasi ndo chona timete ngasi kinako konyo kwenda sigete kono bura bura gasi ndo singa ura kole.